Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. The DC President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi amene sindine wandale, sindiyimirira chipani, sindiyimirira mtundu, sindiyendera zigawo, ine ndimangoyimirira Malawi. Kuchokera kumsanje pakana kuchitipa, khota pakana kumchinji. Munthu osaukayo ndiye wanga wa ine, amene ndimagwirizana naye, munthu amene ali ndi mawu koma amalephera kuti akalankhule. Lero ndi ulula za chinyengo zimene zikuchitika pa nkhani ya fetereza osika mtengo komanso chimanga, za chinyengo zimene zikuchitika kuchokera kwa DC, kuchokera kwa alangizi aku agriculture, kuchokera kuma VDC komanso ndi mafumu, ndi ulula zonse komanso tiulula nkhani imene ikuchitika pakati pa ministers akale ndi akulu ena IMCP akale amene akonza plani yokuti anyengerere anthu ena amu DPP ndi cholinga kuti agawane ma contract amalepu. Koma tisanafike kumeneko ndi uthenga umene ukupita kuboma kuchokera kwa anthu aku Northern Region komanso Central Region amene andiyimbira ine phone ngati president wawo kunena kuti over the years and decades ikafika nkhani yazo gawa iyi madera ngati aku Northern Region komanso Central Region samaganiziridwa, and yet imene mumuli anthu ozunzika kwambiri, anthu ovutika amene akuvutika kopya. Munati mupite iniyo kudeza kusalima, even mulilongo mwene munchinji, mupite inu mukayangane amene akuvutikira anthu ku Likoma Island, mene anthu akuvutikira ku Chizumulo Island, mene anthu akuzunzikira ku Nkhata Bay, ku Kasasire kuja, ku Karonga, ku Rumpi kumzimba. Zimadabwisa kuti ndi chifukwa chani ikafika nthawi imene yazogawa imene mukuchita target the vulnerables, mmapezeka kuti ku Northern Region komanso Central Region simmaganizirako anthu kumene kuja kuzunzika kopya. Mukatenga for example umene kulili ngati ku Likoma Island, anthu amene aja samalima china chilichonse chifukwa choti ndiwo amakhala pakati pa mazi. And munayenera kuchita consider, nimakumbukira nthawi ina JB mzathu wako America atati pasa chithandizo kuti tikapereke kumeneko, anthu ena andale kuzera kwa DC anazeresa zinthu zijandale, koma anthu aja anazunzika kopya, anavutika kopya. Andi pakuyenera kuti boma muzuke nsanga muiganizire nkhani imene iyi kunena kuti anthu aku Northern Region akuzunzika kopya. And we are not talking about boma only, tikufuna so even my individuals ngati mene alili ngati Bushiri ujayo, abushiri pitani ku Northern Region mukaone mene akuzunzikira anthu, mukatheso naninso kuthandizapo. Ziko lindiratu tiyeni apa mene tapeza kakang'ono tizithandizana. And one of the good examples wa anthu amene amathandiza anthu Malawi munomo ndi Shepherd Bushiri. And mutapita mwina kukasasire kuino abushiri ndikukaona anthu mene akuzunzikira, mwina inu mukalankhula mwina president akhoza kumva kapena asogoleri akhoza kumva, koma anthu ku Northern Region akuzunzika kopya zomvesa chisoni. Even olo musalima mutapita ni mwina mupangira kuti mwina asogoleri inuyo simaenda, olo musate 6 mukukaona olo misewu, mu 23 mukukaona misewu, kukaona livelihood ya anthu. Ndikumazifusa kuti kodi mwati anthu awa ali mtauni ya Lilongwe, anthu awa akukhala di munzuzu, anthu awawa, anthu ku Malawi kuno tikamanena kuti living below the poverty line ndizoonadi. So anthu akudandaula kopya, kudandaula anthu akufa ninjala madera amene wawa. Koma zimadabwisa nchona kuti every year in year out ikangokhala nkhani zogawa ndiye ndi Mulanje, ndi Tcholo, ndi Phalombe, ndi Mwanza, inde ndi zabwino
kumachinga mangochi zabwino kwambiri koma madera ena ngati kuncheu kubaraka uyo tikathamangira musalima mudeza mukapite mu rural deza mukayang'ane mmene anthu akuvutikira kumeneko even ulonkhani ya madzi yomwe ena samaziwa ndi chisime chomwe samachiziwa kuti ati ulonjigo umaoneka bwanji andi yeti madera mmene momo muli chani muli ma MP abo maso amadusa momo pena anthu kumaona anthu akumwa madzi ndi ng'ombe ndi agalu ndi mbuzi ndi nkhuku kumadabwa kuti is this Malawi even sukulu zimene wina uja ankanena kuti afuna ati apange ati sukulu zama flash zama toilet ama flash mukaone padakali panopa even in Lilongwe rural anthu ana akuphunzira pasi pa mtengo oti ndi mvula ikubwera siti kuziwa kuti makalasi akhalapo andi Malawi munomo pakufunikira ndithu ifeyo asogoleri amene imuli asogoleri iniyo muzimva zina zitika makuuzani muzimva anthu akuzunzika kopsha so anthu aimba mafoni kuchokera ku Central Region kuchokera ku Northern Region kudandaula kunena kuti iwo samaganizidwa kuti adala kwa chani anthu akumpoto adala kwa chani achewa adala kwa chani ifache ngakhale aliko inde achewa inacho ipa koma kuli achewa amene ali very very innocent so mukuyenera kuti nasogoleri muganizire kwambiri nkhani imene nkhani yazo gawa it should not be the southern region only. It shouldn't be the eastern region only, but it should cover everywhere in Malawi because there are people suffering. You need to take heed of this advice. Lero tiyamba ni nkhani yomvesa chisoni kwambiri. Boma litalengeza nkhani yokongola kuzera kwa president Professor Arthur Peter Mutharika kuti ayamba sopano kupereka ndondomeko ya fetereza wosika ntengo pa 10,000 komanso chimanga koma zimene zikuchitika mmizimu mukuyenera kuti ino anduna azaulimi mupange machawi chifukwa kuli za chinyengo zimene zayamba kuchitika nkhani ya yolemba anthu kuchokera kwa DC kuchokera kwa alangizi kuchokera kwa DC ma VDC komanso mafumu alinawo nkati kupanga nawo za chinyengo andi zodabwisa nchonena kuti nambala ya anthu imene ikubwera ndi nambala ya anthu ochepa andi ambiri wakulemba na pantundu wawo andi zinzomvesa chisoni mukapita madera ambiri ngati mene kulili ngati kunsika wanjala EPA kumene konde anthu adandaula kwambiri kumulanje kumene anthu okha ochepa osakwananso 50 alembedwa madera ambiri ngati kuphalombe kumulanje kulanda dero uyo tikamapita kuchisitu mwanjeza tikunena mwanjezamu anthu ambiri akudandaula asiyidwa chifukwa nambala ya anthu imene ikumaperekedwa ndiyo chepa kwambiri mukapita kwa Nsona mukapita kuzomba ndiye west kuzomba kufirima irosi kwa chitika za chinyengo kwa Germany uko kumeneko kwa anthu alembedwa kokwanira khandi 9 okha izizi ndikunena zimuna anthu akoza kuona ngati ndinjerengo kapena paja ndine wa miseche na pachikamwa koma mufufuze muona kuti anthu ambiri muziko lino mukapanga kafukufuku wanu ngati muli ndi anthu aboma ino amene amapanga kafukufuku tapita ni pa ground mukamve kulira kwa anthu kukupangika za chinyengo kwambiri akumapezeka kuti uje ni mulangizi uja akumakumana ndi amfumu 5 o'clock ndikugawana maina kuja ndikukapereka nambala ya feki kuzonyeza kuti akufuna zina zo azizagawana okhaokha azizatenga matumba achimanga azizatenga matumba afetereza ndikumagawana andi chopwetekesa mtima nchonena kuti akulemba na apa mtundu okhaokha kapena iyayi amene akuwaona kuti amene akumapereka so ndalama chifukwa mafumu ena madera ena ndi alangizena kuti munthu alembedwe akuyenera kuti apereke ndalama andi izi zikupwetekesa anthu mtima kwambiri chifukwa zikudandaulisa Malawi ambiri chifukwa machisanzo kunguludi umene koko akonena kuti anthu 9 azigawana thumba limodzi la fetereza ndi akayika chani kumundako izizi ndi za chinyengo zimene mukuyenera muziziwe bwana even in Blantyre mukupanga za chinyengo the main target of this program is to help the underprivileged those that live below the poverty line tikamanena kuti below the poverty line we mean it muli anthu ozunzika kopsha muno Malawi so mukunayenera kuti bwana mupange machawi program imene iyi kuli bwinonso mwina kuyi misaka yemwe mupange kaye ndondomeko yokwanira otherwise it will be a mess
target yanu ndizolinga zanu sizikwanisirwa chifukwa chakatangale amene ali kuchokera mfumu pakana pa group pakana kwa atiye aliko matiye na ophunzira ife timaziwa ndipo tinati tiziyatchula mano tikuwadziwa even munsanje muli matiye ophunzira muno amene sakupanga nawo zimene zizi amene so nawo amamva so chisoni koma kuli matiye na osushuka mafumu ena magrupu ena osusuka sakufuna kuthandiza anthu awo akungolemba anthu apa mtundu pawo izi ndizomvesa chisoni kwambiri so uthenga umene tikufuna ndipereke mama wawo uno kunena kuti programu yanu yabwino yokongola imene isigwira chifukwa ya anthu ambiri akupanga za chinyengo kwambiri muzomba mangochi kuti kumwanza anthu alangizi akupanga za chinyengo kopsha. You need to wake up as government of Malawi. Nkhani ina imene tikufuna tikambirane lero ndi nkhani yakatangale imene kuchitika ku Marepu. Makamaka akuluakulu akale a MCP amene akuchita connive ndi akuluakulu ena a DPP ndicholinga kuti agawane ma contract a Marepu. Chifukwa nthawi imeneyo anapasana ma contract in a dubious manner. So aona kuti mwina kuti asayaluke asamangidwe aike mwawawa a DPP mukuyenera musamale a DPP chifukwa kunali meeting imene akonza kunena kuti akuike moni akunyengerereni kuti mukhale nawo mene mu ma contract amene wawa asachididwe cancelled chifukwa last time DPP kutuluka mboma kunapalizakaso kuti kunali anthu amene anatenga nawo ma contract amene wa Marepu omachita connect magesi mizi kuyika mapolo chani anapezeka kuti anaichita cancel lero le akufuna akuchenjerereni chifukwa muli in billions anthu otu anaba ma billions musalolere a DPP ena osushukaso amene ati akunyengerereni anthuwo ncholinga kuti musachite cancel ma contract amene wa Marepu izizi muziziwe mukuyenera musamale kwambiri deal ina imene mukuyenera kuti musamale nayo imene sakupanga ndi ya nsika kapena business imene ikufuna kuyambika ya mabasi pakati pa Malawi komanso Rwanda izizi mukuyenera muziwe kunena kuti kodi kumazifusa kunena kuti kodi ku Rwanda Malawi apindulako chani bola atu ku South Africa ku Zimbabwe ku Zambia kumachoka zina zake ndi kumabwera kuno ku Malawi koma ku Rwanda mukayambisa basi yochoka Rwanda Malawi Rwanda muzipindula chani ya Malawi kupatula zigawenga mukuyenera musamale kwambiri ziko la Malawi osamangopanga maubale ndi anthu ena ali wose ziko la Rwanda ndi ziko limene kumabwera zigawenga kumabwera maiko ena osiyana ndi kumaononga ngati simusamala muziwe kuti ziko la Malawi no mubwera zigawenga kuchokera ku Rwanda ndi plan yawo imene yakonza yo kuti basi ziyenda pakati pa Malawi Rwanda Malawi mukuyenera musamale kwambiri ngati anthu wawo omwe amene ambiri wali kuzaleka akulephera kumabwerera kwawo chifukwa choopa kuphedwa ndiye ife kuno anthu okuti asiti kuziwa ndi futi imene tipati tikamva futi kamalira ndiye timathamangirako ndikumakaona kuti tifuna tione sese futi muzaphesa ana mukuyenera musamale kwambiri Bon Tolindo the DC ninalota usiku ndikuona anthu ena akupasidwa bero ku koti chifukwa ati chosatira malamulo koma kenako anthu aja ndikuthawa ndipo ndikuona chipani china chitakonza mapulani amene okuti athawise anyamata amene akuganiziridwa atikha amapanga chani anyamatawo koma kuoneka kuti akonzera maprogramu kuti ngakhale atapereka ziphaso zawo popeza system yawo ili very strong azathawise akalandira bero. The most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Mudzipano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.